Değerli müşterilerimiz, iyi günler. Bugün size şömine odununu tanıtmak için bu videoyu yapmış bulunmaktayız. Almış olduğunuz ürünün, sipariş vermiş olduğunuz ürünün ne gibi niteliklerde olduğunu en azından almadan önce sadece resme bağlı kalmadan bir video ile de size anlatalım dedik. Kafanızdaki soru işaretlerini gidermek adına. Ürünümüz bu şekilde gördüğünüz gibi ortalama 30 santimlik ebatlarda pres bir halde geliyor. 20 kiloluk çuvallar halinde müşterilerimize, sizlere gönderiyoruz. Bu şekilde hazır paketlenmiş orijinal çuvallarıyla gönderiyoruz. Tabii bunu bu şekilde göndermiyoruz. Ekstra olarak ayrı kolilerin içine koyup güzel bir şekilde ambalajlayarak hiçbir şekilde deformasyon olmadan sizlere teslim etmeyi amaçlıyoruz. Kemal Bey, odunların neden yapıldığını bize anlatır mısınız? Nedir Ürünlerimiz tamamen yerli üretimdir. Bunun altını çizmek istiyoruz. Türkiye'de üretiliyor. Hiçbir şekilde yurt dışından gelen ham maddeler üretilmiyor. Tamamen doğal yollardan meşe, kayın ve çınar gibi endüstriyel amaçlı kullanılan ağaçların, kesilen ağaçların talaşlarından imal ediliyor. Hiçbir şekilde içinde kalıtsal bir madde yok. Gönül rahatlığıyla evinizde, açık alanda, şöminelerinizde kullanabilirsiniz. Kalori oranı çok yüksek. Yaktığınız zaman ortalama olarak yani 1 ila 3 saat arasında yanma süresi var. Bu şekilde ürünümüz. Eğer daha detaylı bilgi almak isterseniz N11 üzerinden bize ürün soru bölümünden aklınızdaki soruları yansıtabilirsiniz. Şimdi bu kadar diyeceklerimiz. Şimdiden hayırlı olsun. Teşekkür ederiz. Güle güle kullanın.